Hei, dwi wrth y modd efo dy gwisg di. Wyt ti'n ddod? Stiwdant. Stiwdant, ych chi? Ia. Ych chi studio, de? Cyfathrebu. Mwynhau'r parti. Mae'n rubbish ma. Chi blydi stiwdants. So chi'n gwybod sut i joio i chi? Pwy sport sydd i gael mewn wisgo lan fel ffwlier, gwedwch? Dwi, fel arfer, yn mynd i bartio'n gwerth chweil. Dim ware plant fel hwn. Dwi'n cofio bod mewn parti unwaith, reit? Oedd y Rolling Stones wedi penderfynu gael gathering bach. Just nhw a rhai o'i ffrindiau penna, yna fe? So, troios i lan. A na pwy oedd wedi gweud wrth pawb yn y pentre mae'r holl beth, ond Ozzy Osbourne, fe a'i blydi geg fawr. Anyway, so, oedd da chi Ozzy, a Sharon, a Gorbachev, a fi, a Rolling Stones, a David Sherry yn y bathroom, a hapus braf. Wedyn ni, na pwy droiodd lan, oedd John Pierce Jones. Ai, heb unrhyw fath o wahoddiad o gwbl. Ai! Hei, allan ni fo wedi sgwennu Satisfaction, ond bydde ddim un o chi di chi marau pic den! Wel, na roi diwedd ar y parti yna. So, ath John Lafyn e mas i'r stryd ifed vodka. A wedyn pwy gyrraeddodd wedyn, oedd Jackie Chan, a holl gast y Goonies. Sori, mae rhaid i fi fynd fan acw. Bloody stiwdant. Ym clew sŵt i joio. Mae yno. Bloody hell, John. Pwy gadw ti mewn ma de?